Va pas croire ce qui m'est arrivé. J'avais 27 ans, le cœur un peu vide, coincé dans cette routine parisienne, métro, boulot, dodo. Chaque soir, je me réfugiais dans cette petite librairie du quartier latin, parce que les livres, ils me donnaient des vies que je n'osais pas vivre. C'est là que je l'ai vu pour la première fois. Gabriel. Pas un client, mais un musicien de rue. Il jouait devant la vitrine, sa guitare en bandoulière, et sa voix, tellement rauque, pleine de blessures et d'espoir. Ce soir-là, il chantait pour personne et pour tout le monde, mais j'avais l'impression que c'était pour moi. On a échangé un sourire, puis une conversation un peu maladroite. Je lui ai offert un café, il m'a parlé de ses rêves, de ses galères de bohème. J'ai découvert un homme libre, passionné, et lui, il a trouvé en moi une écoute rare. Notre histoire a commencé simplement, sous la pluie fine de novembre, sur un banc. C'est incroyable. Je te revois encore, là, assise, cette étincelle dans les yeux. Je me souviens de ces premiers jours, de ces moments volés, de cette folie douce. Chaque matin, un croissant partagé, chaque après-midi un parc, chaque soir une guitare. Tu oubliais tout, ta vie, ton travail, tu vivais à travers cette passion ardente. Moi, je te faisais rire, je te faisais vibrer. Et toi, tu me donnais cette stabilité que je n'avais jamais connue, cette main tendue quand je sombrais. Ensemble, on formait un duo improbable mais parfait. Mais tu sais, tout n'était pas parfait. Ton passé te hantait, invisible, mais bien là. Parfois, tu buvais trop, et tes colères explosaient sans prévenir. Moi, je fermais les yeux, croyant que l'amour guérirait tout. Pourtant, chaque dispute laissait des traces, une ombre grandissante. Je ne savais plus si tu m'aimais assez pour changer, ou si je t'aimais trop pour partir. Je me souviens de ce soir d'été, au bord de la Seine. Je t'ai fait une promesse, Clara. J'allais arrêter de fuir, de me détruire, pour toi, pour nous. Tu as pleuré de joie, et j'y croyais, on faisait des projets, un appartement, des voyages, peut-être un enfant. L'avenir semblait enfin s'illuminer. Et tu as tenu parole. Ta musique a commencé à plaire, un producteur t'a repéré. Les concerts s'enchaînaient, et je ne pouvais pas être plus fière. Nous étions soudés, admirés, enfin le grand amour. Mais tout a changé avec la célébrité. Les tournées, les soirées, les tentations. Je sens que je t'ai laissé seule, que notre lien s'est distendu. Tu étais patiente, mais le doute te rongeait. Était-ce encore toi ma priorité, ou juste un souvenir de mes débuts? Puis un soir, j'ai trouvé cette lettre anonyme. Tu crois qu'il t'aime encore? Il n'a Dieu que pour une autre. Le choc a été brutal. J'ai voulu crier, t'appeler, mais j'ai préféré me taire, attendre. Et cette ombre a grandi dans mon cœur. Quand je suis revenu de tournée, je voulais tout effacer. Je t'ai embrassé, enlacé comme si rien n'avait changé. Mais je sentais que tu doutais. Il y avait ce parfum étrange sur mes vêtements, mon téléphone que je cachais. Je ne pouvais plus fuir. Un soir, je n'en pouvais plus, je t'ai affronté. Tu as nié d'abord, puis tu as craqué. Oui, tu avais fauté, oui, tu t'étais perdu dans d'autres bras. Mais tu jurais que j'étais l'unique, l'irremplaçable. Moi, je t'ai regardé, dévasté. J'ai compris que notre amour, aussi fort, ne serait plus jamais indemne. Tu as décidé de partir, pas pour me punir, mais pour te sauver. Tu as loué un appartement loin de Paris, coupé les ponts. J'ai essayé de te rejoindre, mais tu es resté ferme. Et puis, ce drame inattendu est arrivé. Ce soir d'hiver, quand tu sortais de ton immeuble. L'accident, la voiture, l'alcool au volant, tout s'est éteint en un instant. Gabriel, tu apprends la nouvelle sur scène. Ta guitare tombe, ta voix se brise. Toute ta gloire, ta musique, ta vie,
ne veulent plus rien dire. Tu comprends enfin que j'étais la seule lumière qui aurait jamais compté.